Diari no bo ang belai khe hambai ma rwo, tamni ba bo si je Kaitorni kokno ani thani o rwui siyokmani ba. Ani khao jephuru phuru no diarini kok ani bwkhao tongo. Haini bagwi belai khe hambai ma rwo. Tei thangnai lockdown no chwng mui kailaimani, rupia kailaimani, wanjwi rupia kolokma kolokma. Thailaha, kwbangma thailaha. Aswk khe hwnkhe belai khe ang khe no soba. Soba khe o komono le rupia rokno le paisina hi belai khe ma uansugwi ma tongo. Phano Kaitor chwngno je khe phano omono chwngno phal rwui bo Kaitor chwngno rang rwnai. Hi ang ani bwkhao Kaitorno bo suriwi. Omo diari kok samano bo ang ani bwkhao muitu mawi ang belai khe suriwi. Haikhe ulo hwnkhe no bepari rok phaiwi si chini o rupia no naphai sio. Hwnkhe belai khe Kaitorno ang hambai ma rwo, Kaitor boni bwsano wngwi bo khibi khibiya, yabo yakaya hwnwi elembago tongmani chini nukhungo bo nangwi tongo hi ang belai khe Kaitorno hambai ma.